Noj qab thiab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua txhia tus. Nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Mas Lam Tshij Xeeb tub zaj liab. Es nyob li Mas Lam Tshij Xeeb tub zaj liab ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 26 kiag lawm thiab. Es nyob li ntu ntawm no los kuj muab tham tau muaj lub ntsiab lus lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es txuas ntxiv no mus ua ntej yuav los mloog txoj dab neeg, thov nej sawv daws ho pab nias like los yog nias subscribe pub rau kuv ua tus piav thiab. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, txhawm tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nquag hu thiab coj caw yaus tag nrho nej sawv daws los nrog kuv koom mloog nyob li ntu ntawm no thaum pib mus kom txog thaum xaus, seb ntu ntawm no kuv yuav muab piav tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Txiv huab tais yog peb Hmoob ib tug txiv huab tais, tsis hais hais Hmoob twg, yog hnov txog txiv huab tais Vaj Hmoob lub koob lub npe, sawv daws yeej huab hwm, sawv daws yeej mloog txiv huab tais Vaj Hmoob lus. Tiam sis txiv huab tais Vaj Hmoob twb yog ib tug neeg uas siab tawv thiab coj tus, thaum kawg los txhos caug quaj rau hauv ib pawg av. Nyob li hnub no lub ntuj hnub tawv ci ntsa iab rau puag tim npoo roob. Nyob li hnub no hnub tawv ci ntsa iab tim npoo roob, pom ib tug txiv neej yawg txhos caug nyob rau ntawm ib sab, sawv ntsees ntsees nyob rau ntawm ib sab muaj ib tug hwj sawv, es ib rab ntaj. Tus neeg txhos caug rau hauv pawg av uas yog lub pov toj loj loj tas zog hauv, kua muag ces nrog tsis tu, thiab txawm hais tias, hnub no kuv ua neb tub, kuv yuav sawv los tiv thaiv peb Hmoob, los coj peb Hmoob mus lawm yav tom ntej, thiab kuv coj lus rau neb ua niam ua txiv hais tias, txij hnub no lawm tos kuv yuav sawv los tuav peb Hmoob, los coj peb Hmoob mus lawm yav tom ntej, tsis pub kom peb Hmoob los ntsib txoj kev quaj ntsuag, coj haiv neeg Suav liab thiab cov neeg Moos Kos ntawm no. Es neb ua niam ua txiv neb tuag mus lawm los thov neb tus ntsuj tus plig los tsom kwm los saib xyuas neb me tub nawb. Txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog tus quaj quaj nyob rau hauv pawg av sawv tsees, txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li nce hlo rau saum lub tsheb nees. Ces txiv huab tais Vaj Hmoob thiab nrog rau nws cov tub rog sawv daws thiaj li rov qab los rau puag tom lub nroog niam dej liab dej ntsuab no lawm. Txiv huab tais Vaj Hmoob rov qab los mus txog rau tom lub nroog niam dej liab dej ntsuab, ces nyob li ntawd Mas Lam Tshij Xeeb ces nws thiaj tau rov qab mus ua nws txoj dej num nyob rau hauv lub nroog uas yog Tiaj Xyoob Dag. Txiv huab tais Vaj Hmoob nws tau teeb tsa Mas Lam Tshij Xeeb los ib tug thawj tswv nroog nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag, los yog hu tau hais tias ib tug txiv huab tais me nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Dag no ntag. Txiv huab tais Vaj Hmoob thiab Mas Lam Tshij Xeeb nkawd thiaj li sib ncaim kiag qhov no los mus lawm. Txiv huab tais Vaj Hmoob os, nws nyob rau puag tom no, nws tsis paub dab tsi. Nyob li ntawd Mas Lam Tshij Xeeb ces nws tau taug kev ntso tawm los mus rau puag tom no lawm. Mas Lam Tshij Xeeb nws los los txog ntua ib tog kev uas yog los rau tom lub nroog Vaj Hmoob los rau ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag, nws kuj yog ib nyuag qho uas deb tsawv thiab yuav los li ib tav su kev. Mas Lam Tshij Xeeb nws txawm los thiab los, ces nws los los txog ntua rau ntawm ib tug ntug dej, nws thiaj li los txhos caug kiag rau hauv hav dej muab nws ob sab tes coj los ntxuav tsuag tsuag, ces thiaj daus tau kiag ob taus dej los ntxuav kiag nws ntsej muag tag nrho. Ces Mas Lam Tshij Xeeb nws txawm ce kiag ib taus dej los haus kiag ntag. Ua ciav nws haus kiag poob nthav rau hauv plab, hnov dej nrheev caj pas dhau plaws rau sab tod. Mas Lam Tshij Xeeb hnov dej tsis poob plab li ntag. Mas Lam Tshij Xeeb rov qab ce kiag ib taus nplooj los haus kiag. Ua ciav Mas Lam Tshij Xeeb txham txham dej tawm ntawm qhov ntswg los. Mas Lam Tshij Xeeb xav zoj hais tias yog ua li cas hnub no kuv haus dej txawv ua luaj, tsis yog tias yuav muaj xwm rau kuv pob. Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm rov qab ce hlo ib tauv dej haus kiag ua cas daig kiag caj dab thiab ntag. Mas Las Tshij Xeeb nyuam qhuav sawv tsees qhov ntawd los mus, nam zoj ob peb ruam pem toj, ua ciav pom ib tug txiv neej yawg, lawv muab thawb txho cov ntua nrov toog rau hauv av. Mas Las Tshij Xeeb tig kiag tuaj mus saib, nyob rau pem hauv ntej, deb li ntawd peb dag npab rau sab pem. Tus txiv neej yawg Hmoob ntawd, nws ces tsis yog leej twg, nws ces txawm yog txiv huab tais Vaj Hmoob xwb ntag lauj. Ua li cas hnov tus txiv huab tais Vaj Hmoob nyob rau sab pem tias, Me kwv, pab kuv thiab os. Cov tub sab thiaj txawm tias, Hnub no yog tsis xav tuag ces nyob twj ywm. Tus txiv huab tais Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm tias, Nej cia li tso txiv huab tais Vaj Hmoob tam sim no, tsis yog li ntawd kuv tsis tso nej cov ntawd nej kaum ib tug txoj sia kiag li. Ua nrov nrov ua, Koj xav hais tias koj yuav tso tau txiv huab tais Vaj Hmoob neb dim ntawm thaj chaw no mus no los? Cas yuav txaus luag ua luaj li? Cov niag neeg phem, nej cia li tso txiv huab tais Vaj Hmoob tam sim no. Mas Las Tshij Xeeb nam zog li peb ruam pem qab thiaj txawm tias, Yog hais tias koj nyob twj ywm zoo zoo rau peb txhom, peb yuav tso txiv Hmoob tawm ntawm thaj chaw no mus, thiab yuav tsis nrhiav plaub nrhiav ntug rau txiv huab tais Vaj Hmoob. Tiam sis nyob li ntawd koj ces kawg tuag rau thaj chaw ntawm no. Txawm li cas los yeej tau, tab sis tsuas nej tso txiv huab tais Vaj Hmoob xwb. Tus neeg phem ntawd thiaj luag nrov nrov ua, hais tau khav theeb kawg nkaus, tab sis thaum kawg kuj nyoos rau kuv ntes koj thiab. Cov tub rog cia li mus txhom tus neeg ntawm koj los tam sim no. Lawv thiaj li nam zog los mus, muaj li ob dag rau sab tod. Ces muaj ob tug tub hluas thiaj li fiav kiag nkaus ob txoj hlua tuaj mus khi nkaus Mas Las Tshij Xeeb tam sim ntawd. Thiaj li muab Mas Las Tshij Xeeb khi zoj kiag tau tam sim ntawd, muab Mas Las Tshij Xeeb tsuj kiag rau hauv av. Ua ciav tus txiv huab tais Vaj Hmoob txawm luag nrov nrov ua, Mas Las Tshij Xeeb, koj mas txawj txawj ruam tiag tiag. Mas Las Tshij Xeeb saib zoj tus txiv huab tais Vaj Hmoob ntawd ces dhau rhees los yog ib tug txiv neej yawg, hwj txwv ntev ncuv, noob nyoog kwv yees li ntawd 50 lub xyoo. Tus txiv neej yawg ntawd thiaj li sawv tsees tam sim ntawd, plhws kiag nws cov hwj txwv ua ho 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 tam sim ntawd, muab nws cov hwj txwv tib dua nrov rhe tuaj mus saib zoj lub ntsej muag. Lub ntsej muag ces txaij cuag li cas. Mas Las Tshij Xeeb thiaj li hais tias, Koj tsis yog txiv huab tais Vaj Hmoob sav niag ntsej muag. Thiab txawm tus txiv neej yawg laus ntawd thiaj txawm tias, Yog, kuv tsis yog txiv huab tais Vaj Hmoob es ua cas tam sim no koj nyob rau ntawm peb xib teg lawm? Mas Las Tshij Xeeb txawm tias, Koj txhob npau suav. Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm ob nriaj ob nriaj, tus txiv neej yawg ntawd thiaj txawm tias, Tsis tham nti lawm os. Txoj hlua ntawm koj yog ib txoj hlua tooj liab, txawm koj yuav nti los koj yeej tsis dim. Lawv thiaj li muab Mas Las Tshij Xeeb cab zog los mus rau puag tom ib co txiv nees, thiab muab Mas Las Tshij Xeeb nog kiag rau ob tug txiv nees ces txawm muab Mas Las Tshij Xeeb luag mus lawm. Muaj ob tug txiv neej yawg caij nees lawv qab, ho plaub tug txiv neej nrog rau tus txiv neej yawg laus hnub nyoog kwv yees li 50 lub xyoos. Ces lawv txawm los mus ua ntej rau pem hauv ntej lawm. Muaj ob tug ces lawv qab rau nram no. Lawv txawm muab Mas Las Tshij Xeeb cab los mus txog ntua rau puag tim ib lub nroog, los yog lub zos ntawd lawv hu ua zos Zais no ntag, nyob tsis deb ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Nrag thiab. Mas Las Tshij Xeeb sav zoj hais tias, Ua li cas tsis yog kuv nyuam qhuav raug teeb tsa tshiab tshiab los nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Nrag no, es cov tub sab no los yog cov neeg phem ntawm no, lawv paub hais tias kuv yog tus thawj tswv nroog nyob rau hauv no, thiab lawv paub tias tam sim no kuv tawm tuaj mus kev deb lawm, lawv thiaj li tuaj tos kev tua kuv no. Tsis tau lawm, tam sim no kuv yuav tau peem kuv txoj sia kom dim ua ntej, tab sis yuav ua li cas kuv thiaj yuav tawm tau thaj chaw ntawm no mus? Mas Las Tshij Xeeb os xav zog, tsis tau lawm, ob txoj hlua tooj liab ntawm no, tsis yog ob txoj hlua uas phom phom uas kuv yuav nti dim, txawm tias kuv hloov kuv lub cev no mus los kuv yuav nti tsis dim ob txoj hlua ntawm no. Vim tias yog hloov lub cev mus ua zaj lawm, ces ob txoj hlua ntawm no haj yam yuav muaj hwj chim, haj yam yuav hloov tsis tau rov qab los ua tib neeg lawm. Ces Mas Las Tshij Xeeb thiaj tau nyob twj ywm rau lawv muab cab mus txog ntua. Nyob li hmo no lawv txawm muab Mas Las Tshij Xeeb coj mus kaw rau hauv ib lub nkuaj, los yog hais tias coj mus khi rau hauv ib lub nkuaj. Tab sis lub nkuaj hauv no kuj yog ib lub nkuaj uas loj thiab dav kawg nkaus. Lawv txawm muab Mas Las Txij Xeeb coj mus khi tsuag tsuag rau hauv lub nkuaj no. Mas Las Txij Xeeb nws nyob hauv no los mus tau yog peb hnub lawm ntag. Sij hawm dhau, nyob li Mas Las Txij Xeeb thiaj li raug pav raug khi nyob rau hauv lub nkuaj hauv no. Ces nws txawm nyob rau hauv lub nkuaj hauv no los mus txwm nkaus tau yog ib hmo, ib lub mov tsis tau noj, ib diav dej tsis tau haus, tshaib plab tshaj plaws, tshaib plab kawg nkaus. Mas Las Txij Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, yog tias kuv tseem nyob ntev tshaj no, ces ntshe cov tub sab ntawm no lawv yuav muab kuv coj mus khav nqi rau txiv huab tais Vaj Hmoob. Thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob yog tias nws tsis ceev faj nws tus kheej tiag, cas cov tub sab ntawm no lawv ho nyiag txov txiv huab tais Vaj Hmoob. Mas Las Txij Xeeb xav zaj twg los tsis tau. Ces Mas Las Txij Xeeb txawm ua siab pw rau hauv lub nkuaj hauv no tau yog peb hnub. Mas Las Txij Xeeb thiaj li raug ntes kaw rau hauv lub nkuaj no txwm nkaus peb hnub. Ces muaj ib hnub muaj ib tug tub rog tuaj mus txog ntua rau ntawd, thiaj li qhib kiag lub qhov rooj nrov qev tam sim ntawd. Tus tub rog ntawd thiaj txawm tias, hnub no uas yog hnub kawg ntawm koj lub neej, tag kis sawv ntxov ces txiv huab tais, los yog tag kis sawv ntxov ces peb tus thawj coj hais tias yuav muab koj coj mus txiav caj dab no, los yog hais tias yog tsis muab koj txiav caj dab, ces tag kis sawv ntxov peb yuav muab koj coj mus rau ib co tsov lawv tom. Mas Las Txij Xeeb txawm hais tias, txhob npau suav, ntsej muag, qhia rau kuv soj nej yog haiv neeg twg tiag. Ua ntej koj yuav tuag kuv mam li qhia koj los tau. Tus tub hluas ntawd txawm hais tias, nyob rau hauv peb lub teb chaws ntawm no, tsuas yog muaj peb cov tib neeg thiaj li nkag tau xwb. Txawm hais tias koj twb paub hais tias thaj chaw ntawm no yog nyob qhov twg lawm los yeej tsis muaj hnub koj yuav tuaj nrhiav tau peb lub nroog ntawm no kiag li. Kuv qhia rau koj hais tias, peb tsis yog haiv neeg Hmoob, peb tsis yog haiv neeg Suav, peb tsis yog haiv neeg Moos Kaus, peb ces txawm yog haiv neeg Zij Pees uas khiav los mus nyob rau thaj chaw ntawm no ntag. Ua, Mas Las Txij Xeeb paub zoj hais tias yog haiv neeg Zij Pees lawm ntag. Mas Las Txij Xeeb txawm tias, yog vim li cas nej tuaj txhom kuv coj los khi li no? Ua ntej koj yuav tuag kuv mam li qhia koj los tau, tab sis koj yuav tsum tsis pub rau leej twg paub. Thiaj txawm tias, ua li ntawd koj qhia kuv, kuv mam tsis pub rau leej twg paub kiag. Mas Las Txij Xeeb txawm nug hais tias, yog vim li cas nej ho ntes kuv los rau ntawm no? Tus tub rog ntawd thiaj hais tias, peb tsis paub tias yog vim li cas peb ho ntes koj, tab sis peb tus thawj coj hais tias, yog hais tias koj tseem tau los ua tus tswv nroog nyob rau lub nroog hauv lawm, ces peb yuav tsis muaj kev khwv noj khwv haus, thiab peb yuav tsis muaj kev mus ua lag luam lawm. Vim tias tom ntej no peb tus thawj coj saib koj yuav yog ib tug neeg uas los tuav tswj lub nroog ntawm no. Dhau qhov no mus koj tseem yuav los ua tus txiv tais Vaj Hmoob thiab. Yog li no peb thiaj li yuav muab koj txov ua ntej. Leej twg qhia koj tias kuv ua txiv tais Vaj Hmoob? Kuv tsuas yog ib tug txiv huab tais uas yog txiv huab tais Vaj Hmoob teeb tsa los nyob qab tswj hwm ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob los zov lub nroog Tiaj Xyoob Dag xwb. Kuv tsis muaj feem yuav nkag ua txiv huab tais Vaj Hmoob. Kav tsij mus qhia koj tus thawj coj hais tias kom nws kav tsij npaj nws tus kheej peb hnub tom ntej no, txiv huab tais Vaj Hmoob yuav nqis tes tuaj tua nej kom ua nws nej tsis muaj ib lub chaw nyob li no ntag. Tus tub rog ntawd txawm tias, twb yuav tuag lawm los qhov ncauj tseem heev kawg nkaus. Tab sis muaj ib tug neeg nws xav tuaj saib koj. Mas Las Txij Xeeb txawm tias, tus neeg ntawd yog leej twg tiag? Kuv tsis paub thiab, tab sis mas nws hais tias nws paub koj, nws xav tuaj saib koj no. Mas Las Txij Xeeb txawm tias, kuv tsis muaj txheeb ze, kuv tsis paub nej, xyov nej yog nej leej twg tiag. Mas Las Txij Xeeb nws thiaj xav zoj rau siab hais tias, leej twg tiag ne tus yuav tuaj saib kuv no? Tab sis li cas los kav liam, cia rau tag kis, yog hais tias kuv ho peem tsis dhau, es kuv ho tau tuag rau hauv thaj chaw no los kav liam. Mas Las Txij Xeeb thiaj txawm tias, li cas los kav liam, cia tag kis sawv ntxov, seb tus neeg yuav tuaj saib kuv ntawd ho yog leej twg tiag. Mas Las Tshij Xeeb txawm nyob rau hauv dhau li hnub no ib hnub, ces tsaus ntuj, tag kis sawv ntxov pom kev sib txoog os, muaj ib tug tub rog thiaj txawm coj tau ib tug poj niam los txog ntua rau ntawd, thiaj li qhib plho lub qhov rooj. Ces tus tub rog ntawd thiaj txawm tias, Kuv mus ntej lawm, ib pliag no koj mam li lawv qab los. Ua li ntawd kav tsij mus thiab saib txhob pub ib tug tub rog nkag los rau hauv no li. Ua li ntawd thawj coj. Mas Las Tshij Xeeb txawm nyob rau hauv no, nws nyuam qhuav nyob nws tig zoj rau sab tid, cas cia li muaj ib tug poj niam Hmoob qhib plho lub qhov rooj nrov qev tam sim ntawd los, ntsia rau ntawm nws sab tes, ua ciav nqa ib raj dej. Ntsia rau ntawm nws sab tes ua ciav nqa ib raj dej. Nyob rau ntawm nws sab tes laug, nws nqa ib co nqaij nrog ib co mov, ho nyob rau ntawm nws sab tes xis nqa ib raj dej. Los txog ntua rau ntawd thiab txawm hais tias, Zoo siab hnub no tau rov qab ntsib koj. Nyob li cas lawm koj puas tseem nco qab tau kuv lawm thiab? Mas Las Tshij Xeeb txawm tig kiag tuaj mus ntsia, tus ntawd ces tsis yog leej twg, nws ces txawm yog txiv huab tais Suav liab tus me ntxhais xwb ntag lauj. Mas Las Tshij Xeeb txawm tias, Ua li cas koj nyob rau thaj chaw ntawm no? Tij laug, kuv tsis muaj sij hawm yuav qhia koj, tab sis hnub no kuv tuaj no ces kuv xav tuaj mus ntsib koj, thiab kuv qhia rau koj paub hais tias koj rab ntaj kuv nqa coj mus zais rau puag tim lub pob zeb loj loj uas yog nyob rau tim ntug kev tid. Yog hais tias koj muaj txoj hmoo tawm tau hauv no mus, ces koj mus nqa koj rab ntaj tid es kav tsij khiav mus. Yog hais tias koj tsis muaj txoj hmoo, es yog hais tias koj ho tuag lawm no ces mus zoo koj na. Wb sib paub ib zaug kuv tsuas pab tau koj li no xwb. Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm hais tias, Yog vim li cas koj ho pab kuv? Ua cas koj tsis muab kuv dag kiag no? Tsis ua li ntawd tij laug, yog tias kuv ua li ko lawm ces tus txiv huab tais los yog tus thawj coj nyob rau lub nroog hauv no, lawv yuav muab kuv tua, vim hais tias kuv raug quab yuam los mus nrog lawv nyob. Tsis tau, yog tias lawv quab yuam koj xwb ces koj cia li nrog kuv mus. Tsis tau tij laug, yog tias kuv nrog koj mus lawm, leej twg yuav saib xyuas kuv tus nus? Vim kuv tus nus nws raug quab yuam tuaj nrog haiv neeg Zij Pees ntawm no nyob ua hauj lwm rau lawv. Yog tias kuv tseem yuav txoj cai no thiab, ces kuv tus nus caj dab kawg tu. Thaum no mas Las Tshij Xeeb sav zog tsis tau, ces tus ntxhais hluas nkauj los yog tus ntxhais Suav ntawd thiaj tias, Tij laug, rab chais ntawm no yog rab chais uas kuv nqa tuaj rau koj. Hnub no yog hais tias koj xav kom koj txoj sia dim, ces yeej meem peem koj tus kheej tiag. Rab chais ntawm no yuav yog rab chais uas muaj hwj chim txiav ob txoj hlua tooj ntawm no. Yog tias koj tawm tau thaj chaw ntawm no mus, ces nco ntsoov li kuv hais koj, koj rab ntaj kuv muab zais rau puag tim lub qab pob zeb loj loj tid. Ces nws txawm tua tau ib tug qaib thiab nqa tau ib qho mov thiab nrog rau ib raj dej tuaj, tab sis mas raj dej ntawd ces nws muab rab chais ntsaws rau hauv lawm. Ces mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm los noj mov tsuag tsuag tag nrho. Ces mas Las Tshij Xeeb txawm nyob rau hauv no, tus ntxhais huab tais Suav txawm tawm rov qab mus lawm. Nyob li hmo no tsaus ntuj zuag, tag kis sawv ntxov ces yuav yog hnub uas lawv muab mas Las Tshij Xeeb coj mus teem txim lawm ntag. Mas Las Tshij Xeeb thiaj li tsa nws lub taub hau rau saum ntuj hais tias, Lub ntuj, yog hais tias kuv tseem muaj txoj hmoo, los yog kuv tseem muaj txoj hmoo yeej noob mus lawm yav tom ntej, yuav los mus tiv thaiv thiab cawm peb haiv Hmoob, ces kom hmo no kuv dim. Ho yog tias kuv txoj hmoo yeej los tag li no lawm los kuv tsis tu siab. Mas Lam Tshij Xeeb os, nyob li hmo no nws thiaj li muab nws rab chais ntawd coj los hov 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 txoj hlua tooj ntawd. Ces mas Lam Tshij Xeeb txiav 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 txog ib tag hmo, thaum lub ntuj yuav luag kaj ces nws txiav txoj saw khi nws sab tes xis ntawd tu nrho lawm lauj. Ces tshuav sab tes laug, ces mas Lam Tshij Xeeb thiaj quav kiag tom no los mus tsho rab chais ntawd txiav ob peb teb ua nws txoj hlua tooj khi nws sab tes laug ntawd tu nrho. Ces Mas Las Tshij Xeeb txawm xam zoj qhov, xam zoj qhov tsis muaj neeg lawm lauj. Mas Las Tshij Xeeb txawm dhia rhees khawm nkaus ib tug hlau nyob rau saud, tib ntiab nws lub cev dhau plaws rau sab tim no. Ces nws txawm nce kiag rau saum qaum tsev, nkag kiag kis lau ntawd ua nraim tawm plaws rau sab nraud lawm. Mas Las Tshij Xeeb thiaj li dhia raws cov tsuj tsev saud los, teb txawb ntua rau puag tim tus ntsa tshab yeej siab siab tim no. Mas Las Tshij Xeeb mam li sawv kiag qhov no tig tuaj mus rau puag tim ub, pom ib ncua muag kev rau puag tid. Nyob rau sab tid ces txawm yog lub qhov rooj vag uas tawm mus rau sab nraud thiab, tab sis nws muaj cov tub rog coob coob tag zog. Mas Las Tshij Xeeb txawm dhia raws qhov ntawd los mus, txog ntua tom no muaj ib lub tsuj tsev tuaj mus nkaug ti nkaus rau saud, ces nyob rau sab hauv yuav muaj peb tug tub rog zov nyob li hmo no. Mas Las Tshij Xeeb xav zog tsis muaj chaw tawm lawm, kawg tawm hauv lub qhov rooj no mus, tab sis yog tawm lub qhov rooj no mus lawm, ces peb tug tub rog no yuav pom. Ces Mas Las Tshij Xeeb thiaj li teb dhia rhees qhov ntawd los mus txawb ntua rau hauv. Tab tom muaj ib tug tub rog ntsia ntsia tuaj mus hais tias, koj yog leej twg? Tos nco Mas Las Tshij Xeeb ntaus nrov phooj tam sim ntawd ntuav ntshav qhi. Pom Mas Las Tshij Xeeb rab sab tes teb nkaug tshaj plaws hab tod, tus tib neeg ntawd txhos caug ntua. Ob tug tid tab tom qw hais tias, neeg phem os! Cas tos nco nrov phooj nkawd ntxeev hlo, nrov pooj swb zog ntshav ntws si. Qhov ntawd ces txawm yog Mas Las Tshij Xeeb, nws siv nws cov khawv koob ntaus nrig lawj xeeb xwb ntag. Mas Las Tshij Xeeb thiaj li sam plhaw teb dhau plaws rau sab tid, nws thiaj li qhib plho ib tug txiv nees sab tid lub nkuaj uas yog nyob rau ntawm lub rooj vag uas yuav nkag los mus rau hauv no, vim tias lawv muab peb tug txiv nees kaw rau hauv no, vim tsam muaj neeg phem lawv thiaj li yuav tau caij nees los mus hu cov thawj coj. Ces Mas Las Tshij Xeeb thiaj li tawm plaws hauv lub nroog hauv no tuaj mus lawm ntag lauj. Nws tawm tuaj mus ib ncua kev txog ntua rau tom ib ncua kev uas dav rawv, muaj ib lub pas zeb loj loj tag zog nyob rau sab pem. Mas Las Tshij Xeeb txawm nqis kiag qhov ntawd pais. Mas Las Tshij Xeeb pais xauj tsuag tsuag tej pem ua ciav muaj ib lub pob zeb los npog rau hauv lawm, hauv muaj ib co nplooj tsuam ntau ntau tag zog. Mas Las Tshij Xeeb thiaj muab cov nplooj swb kiag pov tseg tsa hlo lub qab pob zeb, ua ciav Mas Las Tshij Xeeb rab ntaj tooj dub nyob rau hauv, thiab muaj ib txoj phua liab uas yog tus ntxhais Suav ntawd muab rau Mas Las Tshij Xeeb. Ces Mas Las Tshij Xeeb thiaj txawm nqis plhuav pem lub pob zeb los pem los nce hlo nws tus txiv nees, nplawm nees sas ntws los mus lawm ntag lauj. Mas Las Tshij Xeeb os los los mus tau yog ib hmos kaj ntug plaws, thaum lub ntuj kaj siv txoog, ces Mas Las Tshij Xeeb txawm los txog ntua rau tod qhov uas cov tub sab ntawd muab Mas Las Tshij Xeeb ntes tau. Ces Mas Las Tshij Xeeb txawm caij nws tus txiv nees ntawd nplawm nees sas ntws los mus rau puag nram lub nroog Tiaj Xyoob Nrag lawm ntag lauj. Mas Las Tshij Xeeb nyuam qhuav los mus txog ntua rau hauv lub nroog Tiaj Xyoob Nrag xwb, cov tub rog twb qw tias, txiv huab tais rov qab los lawm os. Cov tub rog thiaj li qhib plho qhov rooj tam sim ntawd. Mas Las Tshij Xeeb nkag plho rau hauv vaj loog, txog ntua rau sab hauv, cov tub rog ces los sawv ua phiaj viav. Nyob rau hauv no, nws muaj yog ob tug tuam thawj tub rog, nws teeb tsa dua tshiab, ib tug lub npe hu ua Tshaj Yeej, ib tug lub npe hu ua Tsheej Sab Lug no. Mas Las Tshij Xeeb thiaj txog ntua rau hauv, Tsheej Sab Lug thiab Tshaj Yeej thiaj li los txhos caug ntua hais tias, thov hawm koj txiv huab tais, ua li cas koj yuav mus ntev luaj txiv huab tais? Txiv huab tais txawm tias, vim yog qav num ntau heev kuv thiaj li tsis tau los. Tub rog, neb ob leeg mus npaj tub rog kom txhij, nyob li ib chim yuav muaj neeg tuaj ntsib peb, yog hais tias cov neeg ntawd tuaj ntsib yog tham tsis haum, ces rho neb ob rab ntaj los mus txiav caj dab kom tu kom tag. Ua li cas koj hais li ko txiv huab tais? Txiv huab tais txawm hais tias, mloog li kuv hais. Muaj ib tug thawj hauv rog thiaj li khiav txhos caug ntua hais tias, txiv huab tais, muaj neeg tuaj nyob sab nraud hais tias xav ntsib koj no. Ob tug tuam thawj tub rog ces qhov ncauj ntsug lug tag, xav tias yog ua li cas lawm lauj. Tuam thawj tub rog txawm tias, txiv huab tais, yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Txiv huab tais txawm tias, npaj kom txhij, coj tub rog tam sim no muaj neeg phem tab tom yuav nyiag tsoo vaj loog ntag. Ob tug tub rog nyuam qhuav hais lus hais tias, txiv huab tais, es yog li no yuav ua li cas tam sim no? Ua li cas cia li npaj nej cov tub rog kom coob li coob tam sim no, yuav muaj cov neeg phem no yuav tuaj tsoo peb lub vaj loog tam sim no lawm. thiab txawm tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Ob tug thawj hauv rog nyuam qhuav mus txheeb neeg kiag xwb, txawm sim muaj ib tug tub rog dhia ntshav liab vog los hais tias, Txiv huab tais, tam sim no muaj ib tug neeg phem nws nyiag tsoo los rau hauv vaj loog hauv no, nyob rau nram qub qab tsis paub tias cov tub rog los yog cov neeg phem ntawd coob npaum li cas. Tab sis peb cov tub zov rooj vag ces raug tus neeg phem no muab tua tuag tag nrho li lawm ntag. Txiv huab tais txawm tias, Tsis tau, tam sim no peb cia li npaj tam sim no tub rog. Ob tug tuam thawj tub rog thiaj li dhia los txog ntua rau ntawd thiab txawm tias, Txiv huab tais, nyuag yog npaj txhij lawm, cia li mus tam sim no. Mas Las Chij Xeeb thiaj li sawv tsees ev hlo nws rab ntaj tooj dub tawm plaws hauv lub tsev huab tais no tuaj mus lawm thiab ntag lauj. Es noj qab thiab nyob zoo, noj qab thiab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los kawg nkaus rau lub sij hawm ntawm no. Es txhob hnov qab nias like thiab nias subscribe pub rau kuv ua tus piav thiab. Es yog li no, txuas ntxiv no mus thov los foom ob peb lo lus rau nej uas nej los nrog kuv mloog kawg nkaus rau lub sij hawm ntawm no, kuv los hais ob peb lo lus ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua txhia tus. Es nyob li nej sawv daws uas nej caum caum nrog kuv los mloog kawg nkaus rau lub sij hawm ntawm no, es thov kom nej sawv daws txuas txais txoj kev noj qab thiab nyob zoo, noj qab thiab haus huv nyob ib txhiab kom puv ib txhis, nyob 120 xyoo kom tsis muaj mob muaj nkeeg. Ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem laug zias nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis, sij hawm nyiaj kub nyiaj txiag los nrog kuv mloog. Es thov kom nej sawv daws tsuas muaj nyiaj muaj kub nplua nuj li yav tom ntej. Es ua tsaug ntau.